Rosja wysadza tory na naszych kolejach i gdyby Rosja wygrała, to dojdzie do naszej granicy. A do końca dekady niektórzy eksperci i wojskowi martwią się o możliwość konfrontacji między Stanami Zjednoczonymi a Chińską Republiką Ludową o Tajwan. Gdyby do niej doszło, to gros zasobów naszego największego sojusznika przeznaczone byłoby tam, a tu byłoby jeszcze mniej. Co to oznacza? To oznacza, że nie możemy stracić ani jednego dnia na dozbrajanie Wojska Polskiego. Nie zaczynać od przyszłego roku albo następnego, tylko już dzisiaj. Od tego, co zrobimy, zależy przyszłe losy naszego kraju.